UYesu ubone uba kuzawuba yingozi into yoba bahambe naye abafundi besenezinto zabo. Haleluya. Ubone uba izawuba yingxaki into yoba bahambe naye besacinga emva. Haleluya. Ubone uba bazoba nemithwalo ebekufanele uba abanayongo. Amen. Athi abazincami. Amen. Ithi iBhayibhile wade wathi omnye phaa kubo yena kukho umntu oswelekileyo kwifemelini yakhe so ufuna uyohoya iindwendwe. Amen. Wathi yeza a-a zincame kawume ngeendwendwe. Into ofuneka uyenzile wena xa uthe waya phaa ndawo usweleke kuyo ufike ushumayele qha. Amen. Ngoba yena ngo akathi ufuna ushumayela phaa ndawo usweleke kuyo uthi ufuna uyohoya iindwendwe uyohoya zithi iindwendwe. Amen. So into ebefunwa nguYesu uba xa ethe waya phaa yena afike athini? Afike ashumayele. Yena uyafuna uzima sindoda afike ahlale nazo. Amen. That means ngoku usebantwini akekho kuYesu. Amen. Yile nto yabangela uPetrose abizwe nguYesu into makayeke uloba ifishi wayeka nyanyana. Emzuzwini sabona ngayo lephinde yoloba kwakhona. Amen. Amen. Kanti uPetros utheni akazincama. Waphinde wabashiya uYesu xa ubuya hey baphinde bayinhlanzi futhi. Kanti abazalwane baleka izinto bathini deni themselves. Hallelujah. Bazidinaye bona. Bebengazidinaye ngexesha bebeloba bayeka balobe bayeka. Amen. So kodwa ngela xesha ngoku uPetros ese azincamile. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu wayeshwa yinkitha yabafundi. Amen. That means wayeshiya abafundi abaninzi. Amen. Aba-70,000. Hallelujah. Wabona yesu ibingathi yi-5,000 ibingoomama bodwa abo. Amen. Engaba lo tata. Wabona okay ngoku ushiyelana nale 12 uYesu. Liyaphela ibandla. Amen. Wabona mama kabe uba ingaba nani na Petros nani siya na. UPetros ngoku caba le nhliziyo uzincama seyifikile kuye. Amen. Wathi Yesu uma ngabe simka kuwe ngaba soya kubani na? Amen. That means ngoku uPetros obancamile abanye abantu nenye indawo ebenoya kuzo but ukhetha ukuthini ukuhlala kuYesu. Haleluya. That is why kubalulekile uphume emntwini ungene kubani? KuYesu. Haleluya. That is why kubaluleke ukuncama izinto ubambe bani? uYesu. Haleluya. That is why kubalulekile ungafuni izinto ufune uYesu. Haleluya. Ngoba mosizwi likaThixo lithe funani tanci ubukumkani bukaThixo. Haleluya. Bonke ubukumkani bukaThixo bukubani? BukuYesu. Buze ngabanye emhlabeni, buze ngoYesu. Zonke into xa kuthini uJohn uJohn chapter 1 verse 1 ithi zonke into zenziwa ngaye engekho yena akuzange kube khona. Haleluya. Xa ke ngoku ubukumkani basezulwini sibubone ngose kube khona uYesu. That means xa ithi masifune tanzi bona masifune uYesu. Haleluya. Ithe ithi ngoku zonke konye into zawuthini zawulandela apha kuni njengoba nithe nkqo apha kuYesu. Amen. That means if ever sinento esizifunayo make sifuneni umnikazi wazo. Haleluya. Sithi Yesu thina sinawo amandla okuzikhangela ezi zinto sizifunayo. Sifuna wena ozikhangele ngokwakho buthe wena umalusi otheni olungileyo. Haleluya. If ever silahleke zizimvu, if ever silahleke zimfuyo yethu, if ever silahleke ngabantwana bethu, masikhangele umalusi olungileyo oncama obakho ubomi abuncamela imvenye elahlekileyo. Amen. Haleluya. Ngoba abantwana balahlekisiwe phi emhlabeni. uSathane ulahlekise ingqondo. Haleluya. That is why wavela uPawulos yabona nina bazalwane yibani nenkonzo yasengqondweni because uSathane uyayigada ingqondo yomzalwane. Amen. Bagulana babe right hayi bobazalana kwenye icala ngoku. Iziphumo ayizo tu ezibuzifundisa kanti kungenwe phi engqondweni. Washuma uPawulos washuma uPawulos wathi wathi nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni. Ufuna into noba inoza nangomoya ingcwele into niyazi. Inoza nangenyama niyazi. Inoza ngokwemfundiso niyazi. But ingqondo ibe khona kwezi zinto. Haleluya. Singabi ngomoya nje singenayo intoni ihlobo lokucinga. Amen. Amen. Ingqondo itheni iyafuneka. Athi nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni. So uSathane ube ingqondo khumbule emakhaya ndake ndathandazela onye umama phaa ekhaya naboma hey lo mama lo uyahamba straight but akahambi straight. Amen. Uyeza phaa ungacinga uba unokutya kwakutywala. Amen. Xa Xa ndimjonga yayi mani akaselo mntu and akanuki tywala. Haleluya. Wayesekhona umama yathi mama heyi kofele lo mntu before ndimthandazele lo. Amen. Xa ndimthandazela kwathi kwakuyinto bendingambeka isandla apha entloko. Amen. Aqombe abantu baqhele ubeka isandla uthi ngomoya ongcwele bangambeka isandla lo mntu lona. Amen. Ndathi makuqama ajonga ndamthandazela ndamthandazela ke ixesha elide futhi. Amen. Khumbula uba ndagqibela icango livaliwe ndathi ndivula amehlo selifike lavula icango sekususwe endlini. Amen. Emzini xa ndigqibayo warhawuzela iqhiya la mama. Haleluya. Rhawuzela iqhiya, rhawuzela iqhiya ndaqomba uyangapha lapha endlini utheni ngoba funa uba ligeza apha. Kodwa ukhona lo mfundisi usuke eKapa. Amen. Haleluya. Wathi kwidlikidleli kwavela iinwele eziboma ye ezinwele nozagqityelwa ngore ukanye. Zivukuvuku zimdaka zininzi kudala zabakhulu mina qo hey sebuke lapha. Amen. Hayi ngabi namsebenzi bazalwane emveni koko wagrumba phaa yena efokothweni babe ngumntana wagrumba phaa kulaa ndawo nengqondo ngokwakhe wakhupha into engathi yinkwethu phaa amen wakhupha into engathi yioyile phaya wakhupha into emnyama engathi yintsizi phaya wakhupha into engathi ngumsizi wakhupha into ezimdaka zodwa phi kulaa ndawo itsho amayini efokotho babe ngumntana amen emzuzwini kwaphela ukunxila emzuzwini kwaphela urhozelelo amen wahamba waya endlini wathi uthe xa ethatha nye umnqwazi uba le qhiye ebiyisemke seyivuvu kwakuyisikhwenkwane phi kulaa mnqwazi bezawuthatha amen kanti apha engqondweni kubethelelwe enye into uba engathi ligeza lo mntu amen udade wabo ngulo bekwafika bekhaya ngoba esesingcwabeni angathi naye ungathi ayikho right ubuza impilo kayi-five amen wathi nifike nina apha emakhaya samxelela waphinde wabuya futhi waphinde wabuya futhi ubuza into eyi-one oko yaqonga seyinto yapha kwabo le ndamela samthandazela ke yena amen aleluya ngoba usathane uyayigada ingqondo uba ufuna ukulahlekisa abantu amen ubaba heyi umntana apha uzona ebhedeni ngojanuwari soze ayilibala kodwa yenziwa kanye ngonyaka umfundisi ilizwi namhlanje seliwe namhlanje sathana uba nengqondo qha amen if wena isithuko xa esitatweni akasilibali ude asitsho lapha endlini kodwa kodwa yento irongo umxele ivesi ayilibali usathana udlala ngantoni ngengqondo amen uyesu wathi exabelo sathana esentlango bazalwane ithi baphile wamane kuthatha amazwi wayesewacinga apha engqondweni yakhe la mazwi uba wayengekho wezonke but wafunda ibhayibhile weva uba kuthiwa wagcina laa nto ingqondo yakhe xa usathane wakhupha la mazwi wathi kubhaliwe nje lezwi wathi ungakulingi uguqe konye umntu waguqe uthixo yedwa amen sebenzisa ingqondo yakhe amen halleluya so Kubalulekile sibathandazele abantwana bazalwane haleluya. Kubalulekile sizithandazele zonke izinto. Ithi iBhayibhile mos ungabi nexhala for yonke enye into. Kwa elo xhala ungaliphose kuye ngokukhathalela. But izinto zithandazele zonke zona. Amen. Even nale ubunoba nexhala layo yile omayithandazele. Worry for nothing but pray for everything. Hallelujah. It worry for nothing but pray for everything. It means ke ngoku funeka ungabi nexhala izinto zonke kodwa uthandazele zonke izinto. Amen. That is why ithi iBhayibhile wabafundisa uYesu wathi yithani Pawulo semazulwini maliphathe okungcwele igama lakho. Kwacela lo mthandazo ugqiba umzuzu oyi-one. Amen. Waqhela wona waqhuba baqhuba waqhuba lo mthandazo wasuka wathi ngoko nithandaza ixesha lam lokungcikiwa lifikile amen bathandaza abazalwane bagqibela one minute baphela wathi hayi bo seniyekile balele badiniwe bathandaza umthandazo we-one minute amen emveni koko wahamba umgama ophosa kwelinye yesu waphinde wabutyhini balele futhi amen wabona nje kanti na ungakwazi ukulinda amen kanti apha engqondweni yabo kulele ha umthandazo kaBaba wethu osezulwini sebadala ngoku sekufanele ukuthi bawutshintshe bagqibe i-awari bethandaza uthi andinolinda noba yiyure enye na that means funeka bagqibe i-awari ke ngoku amen but iingqondo zabo zazibethele kulaa Bawo wethu osemazulwini ngomzuzu oyi-one amen so that means njengoba ukhula kuqhubeka iminyaka kuqhubeka icawa idlula icawa idlula icawa masengezeli umthandazo wethu halleluya anogqiba noba yi-awara enye na amen. Ukusuka namhlanje bazalwane, make siyenzeni le nto ithethwa nguYesu eyoba siqale ngo-11 umthandazo siuye ngo-12. Amen. If ever nabakhona apha enkonzweni zabakhona ecebisayo, ndizafuna siyenze noba sidanga sayigqiba, but ngo-11 masiqale umthandazo. I mean, masifike ngo-10 thina okanye before u-11 senze yonke i-praise and worship, but usuka ngo-11 uyoza ngo-12 siqale ntoni? Umthandazo. Amen. Ngoba uYesu wathi anolindi noba yure eyi-1 na, ninje na ungakwazi ukulinda. Amen. That means if ever bebenoqhubeka bathandaza, bebenothi le nto bayithandazelayo umhlawumbi yiyo le bebeyilindile. Halleluya, amen. So make sizifundiseni ukuncama le nto besenza xa bezingathandazi. Uyakwazi ngozithandaza uyeke ibe khona into oyicingayo okanye oyenzayo, yiyo le kufuneka sithini? Sincame. Xa ilithi lize namhlanje ukuzincama. Halleluya. Masincameni enye into ebesinocinga ngaso, masincameni enye into ebesinozenza, masincameni into ebesinozithetha, masincame ezinye izinto ebezinofika entliziyo engqondweni zethu, sithandazeni. Halleluya. Sizincame zona. Halleluya. Ngempela bazalwane, ithi mos iBhayibhile ngexesha kuthathwa kuthunywa uYona, wathi sesenqanaweni wawuncama ubomi bakhe, wathi ndiphose ngelwandle, wawuncama ubomi bakhe. Halleluya. Xa ezincama yena ubomi bakhe, uThixo semlungiselele inqanawa azohamba ngayo phantsi kamanzi, submarine. Halleluya. Semlungiselele isubmarine, iwhale okanye umnenga okanye ifish ezomthatha imse endaweni eright. Halleluya. But uThixo akazange afune uthumela umnenga uma umthathi engekazincami. Halleluya. Kwanyanzeleka uYona qale avume isono sakhe, athi yabona mna ndingumHebhere wamaHebhere, ndiyamoyika uYehova, thathani mna nindiphosa. Uyazincama. Halleluya. Ukuzincama kwakhe lavela icebo likaThixo. Halleluya. That means if ever singancama izinto, sambona uThixo. Halleluya. If ever singancama izinto ekade sisiqoba sifuna le nale nale, sike sizincame ezezethu izinto, sisifune yena, sithi yazi yabona, if ever safumana sinako konke. Halleluya. Ithi mos iBhayibhile uSolomon kwathi uzophatha abantu makacele izinto ezi, wancama zonke uSolomon, ufuna ubulumko. Ngobulumko bakhe wazuza zonke izinto. Halleluya. That means wazincama igolide, wazincama isiliva, wakhetha ubulumko bodwa. Akekho umntu olungileyo. Ubusingafunda incwadi yeentshumayelo singafumanise uba heyi, ubulumko kuthiwa abukho. Amen. Ubulumko bufana nobudenge. Amen. Wavele wakhetha ubulumko yena, kodwa wazifumana zonke izinto. Halleluya. Xa ubulumko bungekho singambamba uYesu abe ubulumko bethu. Halleluya. Sincame zonke izinto. Ithi mos iBhayibhile wayenabafazi abaninzi, kodwa ngoku kuthiwa makanyule for uba abe king, wancama konke into ababecinga abafazi, acinge igolide, acinge ngemali, acinge ngesiliva, wancama konke ebenokubeka phambi koThixo athi nazo izicelo zam. Wazincama zonke, wacela izinto eyi-one, ubulumko. Amen. Andiswa uDavide wathi ndicele ntonye kwethu kwaye ndifuna yona, andifuni into ezininzi, enye ndizincamile, ndifuna izinto eyi-one, uba ndihlale phi? Endlini yakho. Wande bahlala endlini yaka, endlini kaThixo, wathi waphicotha ithi kwenye indawo wathi wavuya kwathi endlini kaJehova iinyawo zakhe afike zakwazi uma pha. That means into ayincamileyo zinto zehlabathi, wavuya endlini kaJehova, kodwa nxafika iinyawo zakhe afini zafike zahama amasangweni. Halleluya. Abantu zange bafuna uncama ngexesha uYona babizayo, bathi athi Yona athi nguNowa ne athi Nowa unogumbu yeza. Abantu abazange bafuna uncama izinto. Halleluya. Abantu bambone emane eqokelela amaplanga, emane bethelela, abafuni ukuncama izinto zabo. Wade wafika kulo gumbi bengafuni uthini? Bengafuni uncama. Yena wancama izinto ebenozenza. Ithi iBhayibhile wayesebenza, asebenza, asebenze, athi abomba kadibane wine. Halleluya. That means wayesenestress, wayesediniwe, because kunzima into vele ukuthi yokho inqana yakho kodwa ulwandle likude. Kanti ubeyazi uba once azincama uNowa awenze lo mkhombe, ngumnandi ngoThixo wawuzisa amanzi, umkhombe ufukule kuhambe. Halleluya. That means le nto ifuneka phi? Ekuzincameni. Halleluya. That is why ithi ibhayibhile kwifili kwa uYesu walisa esemnqamlezweni wathi eli eli lamasabathana baba undishiya ngani na wawunikela uphefumlo. That means uzincamile, kodwa wathi nebazincame ithi ibhayibhile kwavele kwabamnyama esibhakabhakeni, wakhwelela uThixo. Amen. Ithi ibhayibhile even isonto aliselimhlabile, kwehla amanzi, bavuka abantu abafileyo ngoba uzincamile uba bakafe kube kanye. Halleluya. Ithi ilanga wayesathanda seguqe etyeni, wathi ukuba yintando yakho le ndebe mayide idlule kum, kungabi wokuthanda bekuthanda kwakho. Amen. That means obakho ubomi sebuncamile uYesu. Amen. Wathi nebazincame, ithi ibhayibhile kwafika ingelosi yampela egqini elo litye thandaza ebile kakhulu, ubile kangathi amachaphaza egazi, yathi umnqweno kaThixo uzawufezekisa. Halleluya. Le nto ifike emveni koba yena ezincamile. Halleluya. That is why athi apha kubafundi bakhe, ofuna ukuhamba nam, ofuna ukundilandela, makazincame, athabathe ijoko yakhe andilandele. Halleluya. So if ever singazifundisa ukuncama enye izinto, kule ndawo sizawunikezela kuyo, sawuncama kuyo, kulapho azawuthatha khona ngokwakhe. Halleluya. Amen. Kule ndawo sawuthi sidiniwe kuyo thina, kukule ndawo yena azawuthini, azawuthatha over ngokwakhe. Halleluya. Whenever we get tired, uzozinikeza amandla ngokwakhe. That is why athi uPawulos, ekutyhafeni kwam, ekudinweni kwam, apho ndibuthakathaka khona, apho ndiwiki khona, kulapho ndinamandla khona. Halleluya. Ngoba sisenamandla wakwethu awakhe uThixo wazubonakala, kawubonakala wethu, but xa kuphela wethu soncama, kovela wakhe uThixo. Halleluya. Uthi balozi mna andiqhayisi ngobuhle okanye ngeento ezamandla endizenzayo, mna ndiqhayisa ngobuwiki bami, because ubuwiki bakho bobuveza ubustrongo bukaThixo. That means once nxa uPawulos athi yena akanawo amandla, kulapho avela khona amandla kabani? Amandla kaThixo. Amen. Abantu abazalwane, if ever uAbednego noMisaki bebengazange bazincame nobomi babo, wayengasoze umlilo angabathisi. Qha bazincama, bangena emlilweni, yathi yavela indoda yesini ngoba betheni? Bezincamile. Haleluya. Asizifundiseni incamo, sambona uThixo. Haleluya. Asizifundiseni ukunikezela kuye konke, sizambona. Haleluya. Ngexesha ababheke emlilweni, umhlambi bebelokhu babize egameni lakho, baThixo umlilo mawucime siseza. Haleluya. Babezoba bazincamanga. Haleluya. If ever umhlambi abenomoya kaSamson, bezove bathi Thixo wasinika amandla, kasibetha abantu sibehlule ngosibathathu bebaninzi, but bazincama. Haleluya. Bathi hayi, ngcono isipani nisibophe ngeentambo nisise kulo mlilo, because batheni? Bazincamile. Amen. Ithi iBhayibhile basiwe emlilweni bezincame benjalo. Abantu abetshova babe basitshovela emlilweni batsha bona, kodwa abatshovelwa emlilweni abazange batshe because babezincamile. Amen. Aba batshova abazincamanga, that is why batsha. Amen. Bazincameni konke abazala, siziqhele uba ndivuka nguYesu, ndilala nguYesu, ndihamba nguYesu, ndisitya nguYesu, yonke ubomi bam ngubani? NguYesu. Halleluya. That is why iBhayibhile wabafela bonke ukuze bonke abaphilayo bangasaphila bona, but baphilele yena owabafelayo. Halleluya. Athi ke ngoku yena uPetros, sike siye kubani nxa semka kuwe? Halleluya. Athi uYesu, ubani ondivumayo mna phakathi kwabantu, nam ndomvuma naphambi kwengelosi phi? Ezulwini. Ubani ondikhanyelayo, ndamkhanyela phambi koThixo ezulwini naphambi kwengelosi. Halleluya. That means eyona nto ifuneka isenta yeempilo zethu waye ngubani? Abe nguYesu. Halleluya. If ever imoto ioperate ngegiya, igiya yethu phakathi naphakathi mayibe ngubani? Mayibe nguYesu. Halleluya. Asibuncami ubomi bethu simncamele abanye abantu okanye ezinye izinto, simncamela yena, kuye, for yena, because singabakhe. kuthi. Sidalwe nguye, senziwe nguye, engekho yena nathi asikho. That is why lithi ilizwi, xa ningekum aninakwenza nto. Amen. That means singakwazi, singafuna, singathanda, singazama ukwenza izinto, but singenzi, singazenzi kuye, azinawenzeka. Amen. That is why ngenye ilanga ithi iBhayibhile wavela wam uYesu wathi linike mna lonke igunya emhlabeni nasezulwini. That means yonke into esifuna uyenza ipha kuye. Haleluya. Ithi mos noba sakabuya ngelanga lokugqibela uyosamkela ngokwakhe kuye, ngoba asamkele kuye. Emve kwehle iJerusalema elizinzi emhlabeni asikhuphele kuyo ke ngoku ngokwakhe. Haleluya. That means asiyonto ngaphandle kwakhe. Haleluya. Yena uzizinto zonke kuthi. Haleluya. Ithi mos iBhayibhile ngelaa xesha uYesu kwiTestamente endala ebengekazalwa abonakale, but kukhona inkosi eyayiphethe phaya, eyayiphethe kwelaa lizwe laloo ndawo, sendilibe bakuphi na. Haleluya. Ithi iBhayibhile phaya kwaphosa namajoni emleni uKing Nebukadnezar, wathi mani besingafanga abantu abathathu, kuba ukhona wesine ngoku obonakala okonyana womntu. Haleluya. UMaria akaziwa kwayena, uYosef akaziwa kwayena, kodwa la King Nebukadnezar uyabona, hey, this is Jesus. Haleluya. Haleluya. That means wabonakala engekabikho emehlweni enyama. Haleluya. That is why sikwazi umamkela singambonanga emehlweni enyama. Haleluya. That is sikwazi umngcina singakhange simbambe ngesandla. Haleluya. Mamela bazali, kukhona ididi labantu elifana njengoThomas, elifuna ubona, elifuna ukumva. That is why abantu abaninzi bengamamkele, because abamva bambonanga. Haleluya. Athi xa egqiba uphendula uThomas athi basikelelekile banoyolo aba bathe bakhona noko bengandibonanga. Amen. That means ikhona intsikelelo nje for uba ukholwe kuye ungakhange umbone. Amen. Haleluya. So le nto ibalulekileyo ngoku oba masizincame. Ndithe kuwe masi if ever bengancamanga yayingazuvela indoda yesini. Amen. Mos xa sifunda apha kumaHebhere sibona i-Lion of Judah. Amen. Okanye uYesu eyingonyama yaphi? YakwaJuda. Haleluya. Sibona evezwa njengengonyama, but xa kubugityiselwa uDaniel pha emadini wengonyama, iingonyama eziqela intaba zange zemke uDaniel. Haleluya. Imfihleli lelephi? Wazincama. Haleluya. Waxolela uba maxhalanga ntyeni, iingonyama zakwazi umnye inxeba zimbonile ukutheni uzincamile. Haleluya. USamson wayenokwazi ubaleka se efunwa, wayenokwazi ulisinizela kowabo, but wazincama, waxola uba bempungutye because theni uzincamile. Ayekhona amajoni welizwe lakowabo abenokulwa amncedise, but waya yedwa ngomhlathi wedongi because utheni uzincamile. Haleluya. UYesu ebenokwazi ukuthi xa bezombethelela avele abamise bonke batshokeke, but wazincama, wangena emthini wehlazo, wabethelela. Amen. Ithi mos kwenye indawo iBhayibhile uYesu ebezoqulutywa ngamatye, wavela wabona, okay, ngoku bafuna undithoba eliweni, bandintyulisele ezantsi, ndiyowa phaa. IBhayibhile wavela wajika, wanqumla phakathi kwabo, amamatshela wamabonke bafriza, akhona noyi-one owenza into. That means nangalaa mini yomnqamlezo ebenokwazi awuthwale, awuthwale, nxa zofika phaa avele abajikele, aphume phakathi kwabe ngqawusi, aphume phakathi bekhamaxhaba. Qha ingxaki wathini? Wazincama, wathi neba zincame yena lasindisa ibhadi ecaleni kwakhe, lahlela naye eparadesi kabawo kwangaloo mini, ngoba uyena uYesu utheni? Uzincamile. Amen. Ithi mos iBhayibhile wabethelela for thina, wafa for thina. If ever wayengancamanga besingazukwazi ukuthi izono zixolele. Into engangoba sikwazi ukuthi asinaso isono kungenxa yoba yena wazincama for izono zethu. Haleluya. Wazincama. Waphathwa njengesihange. Amen. Wazincama, wagqojoza izandla ngezikhonkwane hamile. Amen. Ngoba uzincamile. That is why wathi ke ngoku apha apha kuLuka 9 uverse 23 ithi ofuna ukuzilandela makazincame. Kukho le ndawo ingothi ithi ithi ayithwale yakhe idyoko okanye wakho umnqamle kathini alandele. That means kukhona ukubethela kodwa nathi phi kulo mhlawumbi. That is why babe wathandaza wathi andithandazeli ubakhuphe but ngakubagcine ngokunje emhlabeni. Ngoba uyayiqonda yesu emhlabeni akululanga. Haleluya. Amen. But ukuze ulunge funeka sizincame thina. Into iBhayibhile kwaba khona umprofeti phaya uPawulos ezoshumayela eJerusalem. Walo mprofeti umntu welibhanti uzobethwa ngamatye eJerusalem. Wathi uPawulos uyabona uyenza kuhlungu intliziyo yam because mna apha eJerusalem andilindelanga uxutywa ngamatye kuphela, ndikulindele even nokufa kwakuthena zatsho. Uzincamile. Haleluya. Uxolele ntoni uzincamile. Amen. IBhayibhile wathi Paulus siyashumela eMelita, walunywa yinyoka, wathi makazi uyeke ushumayela inqaba etyiwa yinyoka. Amen. Uzincamile. Wavele wayidlikidla waphinde waqhubeka washumayela. Amen. Ithi iBhayibhile wazincama wenza i-night prayer. Wathi akakusebusuku kungekho nemike kungekho ne-keyboard bade bozela abazalwane njengalowana. Haleluya. Ithi iBhayibhile wazela umzalwane ese-upstairs wehla gunqu wawezantsi wafike wafa. Ithi iBhayibhile uPawulos wayeseyincamile yena wathi kanimeni myekeni. Wenza isiphithiphithi waye umntu efile. Wathi wenza isiphithiphithi. Washumayela uPawulos wade wayogqiba. Wathi xa kusayo wayomvusa abantu bavuke. Haleluya. Awumvuse cha awumvuse ilivuka makhelwane umvuse. Lo mfana umvuseni. Haleluya. Ithi iBhayibhile uPawulos wathi mayimvuse ndoda because yenza isiphithiphithi ngose ilale phi enkonzweni. Ngose iwe upstairs yenza isiphithiphithi. Haleluya. Amen. Pawulos uzincamile uqonda uba noba iye yabanda phezantsi irayithi. Haleluya. Amen. Because yabona ngoku ubungavele kuwe umuntu obasemnyango. Umna ndiqhuba ndishumayela apha. Ufika ngamapolisa odwa hayi bahlomfundisi yena. Abengafoli ambulance njena. Kuqale kubanjeke ukuthi ebemnikele ntoni amla kuye emnyango phandle. Icawe lapha. Mna bendishumayela xa uPawulos waqomela uzincamele noba kungenzeka ntoni noba kungaphuma ilali yomxuba ngamatye utheni uzincamele wathi myekeni. Ngapha cinga lo lowe upstairs lo. Kulu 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 wofika ezantsi wafike wahamba pha. Babuye bazovela. Pawulos ufile. Ufile wathi myekeni. Ngapha cinga night prayers planning. Oku umuntu ebanda ezantsi. uPawulos wayesezincamile noba bangafika. Ithi bathi iBhayibhile yibazalwane xa naba siyifunde le ndawo iphaka kwaseKorinte besibini chapter lawo 26 na ithi phaya uPawulos waxutywa ngamatye ngamakowethu. Kanti ngabantu abatheni bamaziyo. Uthi Pawulos ndakenca izihlandlo ezithathu phaa ngabantu abaluhlanga lam. Uthi ndaqhawukela ngumkhombe ndiselwandle kaninzi. Hallelujah. Ndakena ukubona umntana esibanxekeni kudala mamkondile phezu akeni othi ngoku akeni ngoku. Wena esedesikeni umntana kuthathe iswazi elingafani namaswazi elingephuki akene abe uthi uPawulos ndakenwa ngabantu bakowethu. That means if ever uPawulos wayengumbhele wakena ngamabhele. If ever wayeyimfengu wakena ngamamfengu. If ever uba kangumhebhere wakena ngantoni ngamahebhere but wakena ngabantu baphi abantu bakowabo. Haleluya. Amen. That is why uJoseph wayesethengisiwe waqonda noba ngandifaka encwadini ndizincamile noba ngandithengisa ndincamile noba ngase-Egypt ndincamile noba ngandifaka etrongweni ndizincamile kanti yonke le izombangela uba abe ngupresident. Abe uzincamile. Haleluya. Yabona bazalwane sinabazalwane besenkonzweni but abaguqukanga. Amen. Abazalwane basenkonzweni but basasela. Basenkonzweni basajola, basenkonzweni basahambisana, basenkonzweni basathi hayi uThixo akanoyiseli. Amen. Amen. Inye into abangayifuni kuthini? Kukuzincama. Ndiyakuxelela namhlanje. Benza zonke into zehlabathi ezi bangafuni ukuzincama. Bazozenza sebesenkonzweni because bathe abafuni ukuzincama. Lithi ilizwi ofuna uhamba yena makathini? Makancame yena. Ukuze abazana noYesu. Amen. Amen. Hayi sowufeze ngoku. Sowuqunya amahlazo ngoba kuba hey hey waqunya ihlazo ngoba ngoku. Eh wakwenza isono apha ngoku. Eh uthe siyaxolela isono bese kuthiwa ngeplani ngoku uthe siyaxolela. Ezi zono kuba into hayi uthi ufuna ukwenza okuhle. Uzibhaka sowenze okubo ngeke nomntu uyayithathela le nto yakhe ngoku. Uyazibona ukuyo. Amen. Kanti ifihlele makathini makazincame ezaa zinto. Ndithe kuwe once uncame nje uthi kuyabonelela. Haleluya. Amen. Wathi yona incame aphose lwandle wavela ngoko nangoko uThixo wathini wambonelela. Ini babili imini walandela zimfama ezimbini oko zimlandela zincame kwaba ngamanzi mane zitsalwa ngumntu naqonga yezo into yoba kube ngumntu otsala intonga apha amane zilandela yena balandela yena bancama ngaloo nto balandela uYesu. Amen. Amen. Mos iBhayibhile kwala ntombi yayinethombe legazi kwathi uyangcola. Yancama ungcolisa ngabantu yadanduluka nale ndoda yayisithi Yesu unyaka kaDavide enzele inceba yathi seyithuliswa yaqhubekeka. Amen. Yabi iqoba incame noba umbethile uncamile. Noba ngale thetha nje bamvala umlomo uncamile. Amen. Hallelujah. Noba ngamthatha bamsemva because iBhayibhile yana bemkwetsa nto wathi ukhona nkwacule bathi bafunda ah banezigqitha abantu abususuwe simsema. So athi ngoba umuntu okwacileyo thina nxozothi ukhona okwacileyo apha ngemva bebaninzi ngabantu abakwecayo apha. Makasihambe Yesu. Uyesu hama. Hallelujah. Kanti laa ntombi izincamile yaphuma phakathi kwezombhatho ezininzi because abantu benxiba iingubo ezinde bonke yangena yatyhoboza kwabe kusithiwa umntu osexesheni akasondeli endaweni enje okanye emntwini ongcwele but yayinethombele egazini nje yancama intombi yabantu. Amen. Amen. Apha ekuzincameni kwayo laliqoko ugazi ngoko nangoko. Amen. Amen. Ukonye umfana phasa umthalazela ndihamba noThulani siye phaa esibhedlele eMandaleni. Kodwa lo mfana uneziyobisi uyadraina apha esibhedlele adraine adraine adraine. Side simthalazele uba inosathana makasuke drugs. Aphume eye esibhedlele umfana. Hey, sawube kudala. Seva kuthela hange esibhedlele samageza ekhayelisa. Samvisitela phaa uthi hayi ndiphinde ndibuyela kulaa nto. Uphinde wabeka kwi-drugs. Amen. Waphinde wathi ufuna beshumayela eAmerica. Waba nje airport uphethe impahla ngezandla. Azinxiba uphethe ngezandla. Ndithi yintoni mfondini? Kanti uphinde wabuyela kulaa nto. Amen. Le nto ibifuneka kuye kukuzincama qha. Azixelele wabona mna hlukene neziyobisi. Azincami iziyobisi zikhona. Iitshomi zizawuzizisa free. Angazikhuphe le senti azincami iziyobisi. Athi noba senenkanuko ndiyazincama iinkanuko. Noba sendizibona ii-drugs azincame ii-drugs. Noba sendibona utywala akuncami utywala. Azincame yena neenkanuko zakhe. Amen. Jesus. Yabona ukhona senala vesi kaTito. Yabona sayityhilile mamqondile yiyo le. Ewe, ngafunda nje le vesi 12. 12. Alikhona igama endiyikhangelayo phaa. Haleluya. Andityhilanga besendiyifundile ngoku. Haleluya. Usiqeqesha ukuze sithi sikuncame ukungahloneli. Sikuncame ukungahloneli uThixo yeke mama. Haleluya. Ithi ithi olu babayo luyasiqeqesha olu. Xa uzoba ube nonyaka wonke usenkonzweni. Ubaba luqeqesha ntoni kanti? Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile ubaba luyasiqeqesha. Lusiqeqeshela uba sikuncame Ukungamhloneli uThixo. Zikhona esenza inkonzo ezingamhloneliyo ubani? UThixo. Zenziwa yintoni? Kungancami. Ungancami. Amen. Ubuqinga into yoba athi umzalwane uGalo, hayi, uThixo akakandeyiseli. Kutheni ndizoyisela uThixo kodwa nam ndinikwe igunya? Ndim ofuneka ndincame, uThixo ukudala wancama yena. Uyenza ukudala wancama yena. Ngoku sithi awufuneka bathini? Bancame ezi zinto. Amen. Uthi ubuqombe, bengayifika ngempama ke le uqombe, ndizincame, ndehle. Uzincame wena umsindo wakho uthini? Wehle. Uqombe, hey, kodwa phambi koba ndisindise abengenawugqiba uthetha kanje lo mntu kum. Qha ngokuthini? Uzincamile. Amen. Yabona sasiqale ndandihamba ekhayelisa ufumanise uba oh ndinexhala loba owu ootsotsi waze wakhuthuza waze wathini. Ndithi ndihamba phe ndicinga nto ndizawukhuthuza ngoba ndatsho. Amen. But ndithe noba ndincame ndaqoma andinaxesha laloo nto ndizincamile. Ndihamba nangabani ixesha ndiphinde noba kuba ifowuni and ayikho ku-silent ifowuni yam. Amen. Yabo namhlanje ndiqhube ibhayisekile ukusuka eKhilani ooqabula bendini. Ndiphume ngo-6 ekuseni kusemnyama azofika ngo-8 ekuseni apha. Lo mntu befike bekuseni yophangela uthi mfondini apha endleleni le ndlela uzayihamba inde. Kofuna udlule eMilantini, udlule eMonto eGadini, udlule u-N7, udlule kwaLanga, udlule baqhele ePondiville ukhuthuze phaa naseGugulethu eHinderfeld eMontana. Ndithi laa nyanga andoyiki. Ndithi nase-airport ndisinqume ndathi andikoyiki because nditheni ndincamile already. Amen. Amen. Ndiqaba bazalwane ndihambe endleleni kahle. Into endiyifumene yimvula qha. Hallelujah. Amen. Ndaqomba ilungile kwayona. Hallelujah. Amen. So ukuncama kubaluleke ukwegqitha izinto esizithandayo. Ukuzincama kubaluleke ukwegqitha into ezifunwa ngumzimba. Ukuzincama kubaluleke ukwegqitha izinto eziza nabantu kuthi mahala. Ukuzincama kunamandla ukwegqitha izinto ezithandekayo emzimbeni wethu. Ngoba ithe iBhayibhile anazi na ukuba imizimba le yenu iyindawo itempile yokuhlala Moya oyiNgcwele. Haleluya. Ami mancame zonke into ebenohlala kuthi amagqubu. Mancame zonke iinhlanganiso sihlasa umoya ongcwele ngaphakathi kunathi. Ithi iBhayibhile umoya ongcwele okanye isiqhemo somoya kukuthobeka, luthando. Ithi kukuzeka kade umsi ziziqhamo zomoya ezo. Ezomoya ingcwele. Haleluya. Amen. Yake yacula loo ngoma leyo kwenye inkonzo endikhonza kuyo eZiyoni kudala sihamba nomama masimlandele kusho mandithwale mandithwale isiqa ezomoya ezomoya mandithwale mandithwale isiqa ezomoya ezomoya. Amen. Amen. Siyicule ngoma phezulu, siyicule phaya. Xa kufika endlini uve ngaloo behlawela ngoma sithi ukhula kwam le join kuzokonakala. Amen. Phaya ecaweni besithi mandithwale iziqhamo zomoya engcwele. Xa fika endlini andetsho njalo mna. Yabona mna yabona nguye akekho uyasaba uthi yabona mna yinto engalo mna emabheleni ndijoe kakubi akancamanga kwauba athi mna ndenziwa njalo uteni akazincamanga kwauba athi awutsho kum awunothetha nam kanjalo akazincamanga. UYesu was yena if wabetha ngempama ngapha zisa ngecala esibini kodwa thina uba wabetha ngeliyi-one Wesawusinqinda awusiza loo mpama leyo linqindi landela linyawo sisipike yikarati i-wrestling emveni kwakho. Halleluya. Amen. Azincamanga. Hayi, Jesus. Halleluya. Amen. Abazali bangoku kuthiwa bafana isidaba ecaweni. Amen. Une-bodyguard. Ngexesha ayaziba Hayi, Jesus. usathana uxhobe ukwegqithe zonke izixhobo ezikho emhlabeni, aqonda uba yeyi mna ndikhangela noba libhongo ngimfaka apha esimeni. Ayincamanga, woyika ukufa, woyika. Yabazalwane, sasehla apha kwendlela ndihamba nomfundisi walethu, sadibana nezikoli phela qoba sizubaleka. Ndinenxeba elabele ndawo bazalwane, ndahlatya ngaloo mini leyo, ndaqoba ndingcamile uzawuthe siza ngebhoza ndibe ndisiza ngenqindi kulapho ndahlatya khona because te ndingcamile. Kanti obe singangincamanga besizawubaleka. Amen. Amen. Because saliseza sabezikhwela phantsi mela kuyatshayelela apho sawuhlatya ngoku. Ngawufana uba singcamile sathini sabaleka, wasandincama sayanqo safike salwa futhi. Amen. Kanti umfundisi walo unekarati, sayenga sangahlatya kanti nekhumfu. Amen. Abazalwane, ukuzincama kunamandla okuzisa uThixo aziveze ngokwakho kuwe. Amen. Ukuzincama kukuvula igethi yoba Thixo makwenze wena ngoku, mna ndincamile, amaceba aphelile. Amen. Halleluya. Ukuzincama kukuveza izulu elitsha nomhlaba omtsha nemeko entsha phezu kobomi bakho. Amen. Yabazalwane, besikile sasumela uyona apha. Uyona waneba ncame endibambile wafika wema emasangweni okanye kwi-toll gate yendawo efika kuyo, mhlawumbi kuthi wama etoyileni eKapa, ncethetha eseKapa, weva wonke umntu wayeseKapa. Ini iBhayibhile kwakwam upresident wathi yimani ilizwe lonke endililawulayo apha eNiniva makungabikho mntu ozawutya. Thetha uyona ke ngoku, fikile uyona ke ngoku kule ndawo ebethunywe kuyo, uzincamile. Wawuzincama bazalwane, uzawuthetha ilizwi libe linye uthi makulunge kule ndawo, kulunge nyanyana. Halleluya. Ndafika emsebenzini mna, kukho abantu asebenza amayeza phaa eofisini. Amen. Ndaqoma andiqaqanga nobuyeza nali lemhlisa apha edokweni, ndizawungena ngolikhona azoqala likorobha. Amen. Ndafika phaya kukho enye inkonzo engena ngolezine emadoda anemali odwa ayemane okanye ayemahlanu anxibe izambatho ezibomvu nezimnyama phaya, afike phaa ngolezine qho aneemoto ezimnyama onke. Ufika kwawo la madoda phaa sendiwazi and sonke funeka siwavulele ndisangene endlini eyi-one. Ndaqonda ngenye imini make ndiye koyike la madoda, make ndizincame ndithi kanti njengoba ndilapha kule ndawo makungabikho ntshukumo kaSathana ezizakwenzeka. Amen. Nyanyana ndayisithi phalaphala laa mfika hamba kulaa ndlu wahamba neetshomi zakhe bayishiye indawo. Amen. Amen. Usagqiba kwemka nalo ebehlamba idonga weza kule ofisi yam. Amen. Bagugisa abelungu baphela bemka. Amen. Iminyango yalaa ndawo iyi-64 but bengakho noyi-1 ophumayo othi enkonzweni ngecawe. Bendibakhona ecawe ekuseni, ndifike ngo-6 ndiyoma ngo-6 waleti, soze ubone ophuma ngecawe ecaweni. Wenze njani iminyaka emingaka? Akho mzi apha uhlala into eyi-1, uhlala 2 3 4 2 3 4, kodwa iminyango iyi-64 yonke, bangaba abantu bahlala baninzi. Amen. Kodwa khona eyi-1 okhonzayo, ndathi hamba kube khona utshintsho. Ndixele into yoba laba khona utshintsho ngoba lo ndithi bandithengele ibhayisekile bebehlala phaa, bemkile ewe ngoku, but bebehlala phaa. Halleluya. Kukho abanye ngoku abaqhuba iBible study abangamabhulu ababebembi-president oko. Amen. Abanye kufika iitshomi zawo zisele ntoni neBible study ngolwezine nabo. Amen. Amen. So ukulincama kubangela ukuthi uThixo akhwelete. Halleluya. Ukuze mamelani bazalwane, if ever Samson ebengelozincama Ebengazukwazi ulwa ngomthelo edonki ehlula abantu abayi-150. Qha wazincama phaa uSamson. Uzincama kwakhe waqonda kwa umhlathi wedonki xa ndizincamile uzawusebenza. Wasebenza umthelo wedonki nangoku ngoba utheni? Uzincamile. Haleluya. UDavide wazincama naye, wama phambi kwendoda engaphezulu kunaye, wama phambi kwendoda ene-experience ngaphezulu kunaye, wama phambi kwendoda engentla kunaye, enamandla ngaphezulu kunaye, wazincama woma phambi kwayo. Amen. Ibe igame wazincama phambi kwebhere, wazincama phambi kwengonyama, wazincama phambi kuba alwele imfuyo, wazincama uba alwele ilizwe lakhe. Uzincamile. Haleluya. Amen. But abe uzincameni kwakhe yambangela uba alehlule ibhere, ayehlule ingonyama, abehlule uGoliyathi. Ngoba utheni? Wazincama waba phambi kwezinto ezi-dangerous. Haleluya. Amen. Mos uSamsoni naye zanibalisela bonke abantu bathi bazincama, enze basiqonde umntu uyakwazi uzincama. Ithi mos iBhayibhile uSamsoni wakhuza amehlo, kodwa wathi makubekho inkwenkwe zamtsala imse kwintsika zendlu le inotshaba. Ithi wathi nebafike phaa kulaa ndawo, wathi le ntwana mayihambe enze uba yena azokhe eve iintsika zale ndlu. Uyabona xa eshukumisa iintsika zale ndlu, le ndlu izawuwa le. Uwa kwale ndlu naye uzawufa. Wazincama waqonda noba ndifile. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile wanebashukumisa iintsika, waba asukumi. Wathi awesihlandlo ngakhundive. Mamela, noba awuzange uncame before, but okwesihlandlo ake siwenze lo mhlaba uThixo athini sizincame okwesihlandlo. Haleluya. Sithi yabona Thixo kulolo nyaka esihlandlo sika-2023 masizincameni. Haleluya. Abafundi bakaYesu yiyo ukuzincama into yoba basiye indawo abazala kuzo bawushumana kwezinye iindawo. That is why bebehamba Paulos baxoxiswe, babehamba babanjwe, bafakwe etrongweni, babezincamile. Amen. Ithi babe uSamson washukumisa iintsika zendlu, wawufela apho kwayena ngoba wetheni? Wayezincamile. And into yoba azincame, ukuzincama kwakhe kwasindisa ilizwe lakhe, ngoba kwakufanele ukuthi alwe nehlanga, umzekelo lase-side B, lasemfuleni, laseStrand, laseDanone, umzekelo. But ngalaa mini azincama ngayo, babe besebeqokelene bonke abantu kafama yena ahambe ngelayini babulala. Bazoba kule ndawo kanti uzoncama ngexesha eliyi-1, kule ndawo eyi-1, bafe bonke. Uyabona ngokumsebenzi beza wenza kwi-7 days, wenze ngomzuzu oyi-1. That means apha ekuzincameni kwakhe ubomi bakhe, uThixo wamqabelisisa umsebenzi ekufama uwenze for iminyaka emininzi. Amen. That means xa sinozincama, into ebesinoyithandazela kuphela unyaka singayifumana ngomzuzu. Amen. Just uba sizincame nje. Amen. Amen. Sala sala siyothandaza entabeni kwenye igame phaa. Xa sifikayo phaa ndathi kwabazali sasihamba nabo, hey, hayi, akukho akulunganga le ndawo sikuyo. Imimoya mininzi uba ndiyaphilizela apha, ndiyayibona, ndayiva ayikho rayithi yonke le imoya ilapha. Amen. Hayi, kwanyanzeleka usiyeke le bezoyithandazela apha entabeni, sihoye le nto eyenzeka apha, because kuzaqhithi nje apha, yaphithizela apha umdaka nyanya uyabonakala uba kuye namaxhele kwendawo sikuzo. Amen. Aphithizela akulaleki nasebusuku, nengoma licula nje biswankatheka kuba hey isiphithiphithi ikweze ndawo sasikuyo iphezu kolwandle, so eminye iphuma pha emanzini imimoya. Amen. Haleluya. Sathandaza sehlula yonke laa moya phaya, laphela ixesha kwafika sigoduke. Yabo into besiyela asiyenzanga, but abekwabe kwentsuku ngosesibuyile ndabona hey bukhona ubungqina bezinto bendiziyele phaya, noxa ndingakhange ndifike ndazibeka phaya entabeni, ndifike sala neminye imimoya. Hayi, iminqweno yam iyafezeka one by one, one by one, one by one. Emveni koko ndaba namandla wokuzincama, ndaphinda ziya sendihamba ndedwa ngoku, ndiyaziyo uba kunzima phaa. Ndahamba ndedwa, ndihlala for 3 days ndihamba ndedwa, ndihlale kungekho kutya ndihamba ndedwa, ndihlale ndingenamanzi ndihamba ndedwa, ndihlale ubusuku nemini ndihamba ndedwa. Nditheni? Ndincamile. And abe uncameni kwam, once ndifike ndehlule imimoya yakhona, kuba lula kuya lapha. Mane ndikuhlebele. Kukhona ikati ebakhona apha elokishini, yasendlini, bahlala nawe, ube nayo, yabona, noba nangabanayo. But ke ngoku kukho enye ethiwa yikati yasendle. Le i-wild cat ikhohlakele ukwegqitha le i-domestic cat. Amen. So if uwerhule laa kati yasehlathini, kulula ulawula le yasendlini. If wehlule imimoya yasentabeni, kulula ulawula imoya yaphi? Yaselokishini. Nantso ke imfihlo eyabangela uba ndiye noba sendihamba ndedwa, because ibangela uba uba ndehlula leya, ndifika aba sendiphumelele already. Amen. Xa uselokishini ukwi-lower level, xa usentabeni ukwi-higher level. Amen. Xa unongaphezu kwentaba omnyama ezantsi, sive umoya okanye siphakamise iphepha, sizawubona uba liphephezela kakhulu eliphezulu iphepha kuluphe kwentaba, but lo sezantsi liphephezela kancinci. Amen. So lona phezulu uzincamile because umoya ngamkhukulisa. Imimoya yasentabeni ikhohlakele kakhulu. Ubukwazile ukwehlulwa yona, ufuna ukuya uba uphumelele. Amen. Xa uzincamile uyakwazi ukuya, xa uzincamile uyakwazi uphumelela, xa uzincamile uyakwazi ukuziveza ngokwakhe. Amen. Khumbula.